Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Ad wen-d-awiɣ daɣen ass-agi awal akked lmeɛna-s, d awal yesɛan aṭas n unamek, ssarameɣ ad ddum yid-i alamma d taggara. Qqaren-d zik-nni, neɣ ad ken-awiɣ ɣer zik, zik-nni asmi tessawal ddunit, asmi ssawalen iɣersiwen, qqaren-d yella yiwen uberraɣ, aberraɣ c'est le renard neɣ le renard i s-qqaren s tefransist, الثعلب i s-qqaren s taɛrabt. Yella yiwen uberraɣ, yekcem ujeḥlum-is deg tqerract neɣ tifxet, myal yiwen amek yeqqar, dɣa yegzem ujeḥlum-is. Iɛedda-d yiwen uberraɣ nniḍen, iwala-t-id, yenna-yas: "D acu i k-yuɣen akka ay aberraɣ, ur tesɛiḍ ara ajeḥlum?" Yenna-yas uberraɣ-nni, yenna-yas: "Nnaɣ a mmi, a lukan ad teẓreḍ aḥulfu i ttḥulfuɣ." Yenna-yas: "Yeccek-it." Yenna-yas: "Ttḥulfuɣ iman-iw am akken d afrux d ilelli, imi ur meqqer ara ujeḥlum-iw yegzem." Yumen-it uberraɣ-nni, iger iman-is ula d netta ɣer tfexxet-nni, yegzem ujeḥlum-is. Asmi yekcem, iḥulfa s teqreḥ neɣ iqerḥ-it mliḥ wayenni, yenna-yas: "Ayɣer i tkellxeḍ ay aberraɣ?" Yenna-yas: "Tenniḍ-d yeccek-it lḥal." Yenna-yas: "Ziɣen yetteqraḥ." Yenna-yas uberraɣ-nni nniḍen: "Lukan neɣ limer i d ak-nniɣ d akken yetteqraḥ, ur d-tkeččmeḍ ara yerna ad teḍseḍ fell-i." Yenna-yas: "Ihi tura yewwi-d ad nkellex ɣef iberraɣen nniḍen i wakken ad gezmen akk ijeḥlumen-nsen, mulac ad ḍsen fell-aneɣ, ad ɣ-ttɛayaren." Kan akken, kan akken, aberraɣ d-iɛeddan ad ten-iwali akken, ad skiddben, ad s-inin: "A lukan ad teẓrem aḥulfu nettḥulfu, amzun d afrux neɣ d agḍiḍ ilelli." Tuget n iberraɣen ddan-asen di lebɣi, gezmen akk ijeḥlumen-nsen, ur d-mlin ara d akken yetteqraḥ, d akken d tuṭṭfa kan i ttwaṭṭfen, uɣalen ttaḍsan ɣef widen ur igzimen ara ajeḥlum-nsen. Ssarameɣ d taqsiṭ yesɛan azal, ma yella nfehhem-itt neɣ nerra-tt-id ar tudert-nneɣ n wass-agi, yeqwa wayen n diri, almi uɣalen ttmesxiren ɣef wid lɛali. Ismawen-id Rebbi ṣṣedda, skeɛwiwen d wuccanen. Ssarameɣ tegzam anamek n temɛayt-agi. Ma yella tegzam-tt, ǧǧet-iyi-d ihi aṭas n iwenniten neɣ les commentaires, tḥemmlem-tt neɣ tekkim ɣef j'aime, tpartajim-tt neɣ tezzuzrem-tt, i wakken ad d-beɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, syagi si taddart-iw Iwaquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat, ma yebɣa bab n igenwan.